Maichuchu sani maidulno bagui chamani muichuchu sani muino bagui chamani munai angleno no pogoi demani nokha sumti ma hai angra kusum hai asuk de mukang sumti munai ang chayawoi nono charnai ang nungyawoi nono nungrenai khata koidi o munai buini sitra khaklo bobar phano nung ani thanile rangchangni khumbat nung buini thani munam phano angli motum jago khumpui bubar hai nono habani phayui gatiyo mathang tika asuk dinini kha koitika munai angbo saimano nunglai lengjaka risa mungrok bangla kokbai agirogo khunamani tiro dine ami je tumai hnei mo abo hai thia sangni tongnani muchungo nungbai Shingo bo logi shongda